Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, atau malam mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun kalian berada. Bergantung waktu kalian menonton video yang saya buat ini. Pada sesi pertama kali ini kita akan membahas tentang prinsip-prinsip dasar perkembangan manusia. Manusia dari lahir sampai sepanjang hayatnya dia mengalami fase-fase perkembangan dari dia bayi, kemudian dia mulai bisa merangkak, berjalan, diajak bicara, kemudian dia mulai bisa diajak berpikir hal-hal yang sederhana, kemudian berpikir hal-hal yang abstrak, itu merupakan bagian dari perkembangan manusia, yang mana perkembangan ini ada kaitannya nanti dengan aspek biologis, aspek kognitif, dan juga aspek sosial. Pada pertemuan hari ini, kita akan menyempitkan kajian kita pada fokus aspek-aspek perkembangan manusia, yakni pada prinsip-prinsip dasarnya saja. Salah satu yang mungkin nanti kita akan bahas adalah faktor prinsip dasar, yaitu irreversible, bahwa perkembangan itu tidak mungkin berbalik arah. Nanti akan ada prinsip lain yang juga akan kita kaji pada sesi pertama hari ini. Untuk referensi yang kita gunakan pada sesi pertama ini adalah MKDK 4002, Perkembangan Peserta Didik, buku edisi 3. Ini merupakan buku yang diterbitkan oleh Pustaka Universitas Terbuka pada tahun 2020, atau kalian bisa mengaksesnya di pustaka.ut.ac.id.